Langpher BJYM atum pen chepatirpi ponsi first T20 Inter Langpher Cricket Tournament final angdeng mate angdung kiti kepathupon. Thangthang achiklo niphai 28 arni Langpher Karbi Jutang Aklam along first T20 Inter Langpher Cricket Tournament final angdeng mate angdung kiti kepathupon. Bangso first T20 Inter Langpher Cricket Tournament angdung kiti kepathupon along defender lapen PWD Dablokut atum angbongsi angdung kiti pon along cricket pathuponlo. Bangso angdung kiti pon along defender atum cricket kepathu kethek muchot ajok defender atumsi chephai pon pen kechengsi mate championship anong-e tangka 30,000 lapen kehok alo lapen trophy chepalong ponlo. Lapen PWD Dablokut atum sitame second runners up anong-e tangka 15,000 lapen trophy alangtum sitame chepalong dunlo. Lapen bangso cricket tournament kepathu kebi pon along kethom angdeng anong-e Rajapathar Sports Association atum en pensi tangka 60,000 lapen trophy chepalong ponlo. Bangso cricket tournament angdung kiti kepathu pon along Langpher local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthe pen kaningje pon ateng ke non kevangji There achiklo niphai 5 arni Karbi Anglong Autonomous Council along ex MAC Karlitang Gujor Teron amen pen puthot cricket kepathu pipon thuji pusi pherangke athengno nangthan pachinidun. Bangso first T20 Inter Langpher Cricket Tournament angdung kiti kepathu pon along ali sarpo aman apeng pen Langpher local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthe, Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron, Bhuban Tokbi, Langpher KCS amaiphu Kehai Timung lapen penan kethe keding atum chetongdun. Bangso first T20 Inter Langpher Cricket Tournament kepathu kebi pon pachun ponlong pamelo. Langpher T20 কাপ আমি জিকিবলৈ সক্ষম হ'লোঁ আৰু আমি ডিফেণ্ডাৰ বেছিকৈ আমাৰ গোটেইখিনি ল'ৰাই ভালকৈ খেলিলে। তাৰ বাবে আজি দুমাহ ধৰি যিখিনি কষ্ট কৰিছিলোঁ, সেই কষ্টখিনি আজি আমি ফল পালোঁ। তাৰ বাবে মই বহুত সুখী আৰু মোৰ লগৰখিনি, মোৰ টিমমেটখিনিকো মই বহুত ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। সিহঁতে ইমানখিনি কষ্ট কৰিছে, সেইটো কাৰণে সকলোৱে মিলা প্ৰীতিৰে খেলিছে আৰু যিটো কমিটি খেলটো পাতিছে, সেই কমিটিসকলকো ধন্যবাদ দিছোঁ, যাতে আমাক এনেকুৱা এটা সুবিধা দিলে। তাৰ বাবে thank U দিছোঁ BJYM। গতিকে আৰু এনেকুৱা ধৰণৰ খেল পাতক আৰু যাতে আমি প্ৰদৰ্শন দেখাব পাৰোঁ বা লাংফেৰৰ পৰা এজন ভাল খেলুৱৈ হ'ব পাৰে, তাৰে আশা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Chengsi T20 Inter Langpher Cricket Tournament abang ke pini nungiti lo. Nelitum labangso khela thekpon lake kedamtang ningkan 2023 aningkan December 4 pen chengpon lo, pini abang ke last lo, seta pini labangso khela kejutsi along mate nungiti tournament kepathu along defender CC lapen dak ilitum local mate Langpher along Manosa Baji PWD department ahin pen participate pon lo. Hala kechengsi abang ke ilitum toss lo, alanglitum defender atum si toss hai ponlo, alanglitum toss hai pen pini batting toss lo, alanglitum target set lo 198. Laso mo pen latum penang an adan chechas pon thek ponlo, khela langmesen itum juthuan thek ponlo, defender atum thek muchot ajoine pen pini alangtum labangso kechengsi T20 Inter Langpher Cricket Tournament along champion ponlo. Lasi labangso khela along tame ilitum kachinghon lai, ilitum Langpher along MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM tame ilitum along kechem kejut an nangchitodunlo. Alangli tame labangso khela hobi to lapen alangli pini an halabangso tangka maha pen chenglo nangkadun pen pini champion trophy tame alangli lamchak ateng pen pachundunlo. Lasi alangliphan tame ilitum committee ahin pen mate Bharatiya Janata Yuva Morcha lapen ilitum kacherap dak Bokolia Sports Association tame suri suri kalum pajirlo. Lapen lasi alangli klem aphan tame permission nona. Si lalo, alangli ilitum EM kaningje pon ateng non kevangji March along tame lasonthot Inter Langpher Cricket Tournament abang pado ponji pusi arjulonglo. Lasi ilitum abang ning aronglo jala, alang sose ako khela abang ilitum thek ponlo mesen mesen. Athe kesuman atum aning kipung dolo je hala semi final along kere atum abang jate next tournament along abang anose khela performance bi pen khela palang mesen final pojin ta ning hanglo. Ba nelitum methang tame lo, nelitum ta committee ma tame semi final an dunlo, sita rem dunlo. Si nelitum aphan ta isi ako mesen opportunity vanchulo, je kevangji March along khela chenglo si. Lasi ning thelo, kadokave tame, Volongkom Aji arat atum an, kadokave halabangso khela non ason ning chepangdun pen, anose ning chepidunji aphansi ning thelo. Bokolia Sports Association ahin pen T20 First Inter Langpher Cricket Tournament pini angdung itiklo. Lasi pupu pathu pen pini kehai pon labang ke, ha? Ha? Lasi kechengsi anong-e labang ke 30,000, lapen ke adunthu anong-e abang ke 15,000, pen ke third place abang 60,000. Lapen ke with trophy, lapen certificate nelitum piponlo. Laso pathu kepiponlo abang ke la cricket anat kepachihungji aphansi nelitum bor-iponlo. Lapen ke non ako prapjin pen lapuson kepathu nelitum kepathi ponji aphan ta matha pon-iklo. Labang ke kalitang nelitum dak Langpher ahavar, Langpher homosti along abarim MAC lo, Gujor Teron, alangli men panong pensi nelitum puthot ako labangso cricket tournament pi ponji aphan chesik pon.